Vi ia le li ua ma fai fo'i ona tātou aulia mai lenei afiafi e mamule leanga ngore whaafitai o noro na mea alofa leola ia ua toi maua i fo'i le so ta inga i lungo nei penga fai langi ia ua tātou wha moe fo'i ia pot karame masani a le Talanoa le Uso ia whataro fatu le suafa manu malo Yesu Keriso le nai tu le tino Keriso le nei afiafi ia le ngatai lea Grace Recipients Community Church mai lava le au sina se tau le witi ia whataro fatu le suafa manu malo Yesu Keriso le nei afiafi ia le ngata fo idea o mo mapaanga te mao se tina e uso foi po se tua fine o mo mai le nei fasararau po le nei por kalame le nei afiafi ia manuia le tua e loto e mo se tatu afiafi manuia e mawhai e ona tatu fitu fae tatu talanoa i le afionga le tua le nei afiafi ia vetfone nei taimi e whataro fatuai Sione Tatupu Recipients Community Church Efeso Fonoti ia ngata fo ile to in Sione ka de sio mato fatasi le fiafi le fa wa wina per tato por kalam Talanoa le Uso malore so fo malore dan ia ma ia alo so fo wia alo atuna e mo ai lo so fo alo lo ina de lei e mali ne vai aso ma a duenga fo ia ma kiute fo i sa fa fenga ia isia na ia ia kai me fai kau et kus pa ia a ngor ka ko por kala me o ke no anga ia ko nga me nga de ku ko ngo ia so ia di o mena so lua po le ale pisi fe ka kau nga isi kai mi fa piko de le ko i fai kau ma ki do i maru or fa manos o le o va ku ka kura kara fa ngor ka sanga a ya de nga ia fa kai mo fa maru si vi ia de di fa kai de ku fo nga le ole maru si fo ia ma de ola o mo pe ma fa nga o nga pe ka ku tu sai mo tina ngalo ia a le ne fiafi ia ana to fa wauta tu se Iakopo le nga fa ka mal vai aso taluai i lona fa mata o potolu i le fai upo se furu ma le lua o ngeila ia mata upo tolu fai upo se furu ma le tolu tau se furu ma le vanu ia ia o to ina e te ia alo hatai la sunga fa tonu ne mano matango fi o te fai ta win el tatu tu si ne bo ia ole mata upu tolu le Iakopo ia a olona foi upu sfulmal tolu se ia o ile sfulmal balu ia ona fa o mai fo ile ole mata upu ia ole paita winal nei ole fiong pa ia le tua oi eso o to ua poto ma ua malmalama ina fa ali mai ia ai le ami ole lei o ana labanga luenga ile anga malu o ia ile poto ai a fai o ia te o tau le fi nau le anga ma le misa ia o tau loto so ia le mita au a fo i le pepelo e fa aleanga i le upumoni ele o le poto le nei na luifo mai lunga a o la le alelalolagi ia o le mea fa le tino o le fa te moni ia awa o le mea iai le mataua ma le misa o iai le fe'ava wai ma mea le anga uma a o le poto mai lunga e mua ona mama i le ua fi le mu e anga malu e ngana ngō fie e tumu le alofa ma fua le lei e le alofa fa apito e le fa atanga fai ua lulu ina fo i le fua o le ami o tonu ma le fi le mu e ila tou oe fa atupuina le fi le mu malo no sumale to ina Sione mo le faitau ina fora fiong pa ia le tua le nei afiafi ia ora ka taupuna le nei afiafi mai le tolu suru manu ia ia ilo sunga le fafia ngai ke kala mai fu se mangaku ia pura fo ile me o loo va mai ele po skolo fo i tu sai matsu kolu le valu po ane me o loo ka ma fai mori mai mo nei afiafi ia wa for ka ko fa so ma danga pa
Okay, tai mo le avanua I sfultolu su valu tatou va ai I o lo Talanoa James I le tāua o le whaafoefoe le lei ia po le control le o tatou mawhauwhau. Pe ona I el tasi sfulma le lua. Kasi suma le lua, James spoke of the importance of controlling of the tongue. Pe o kasi su lua karango ia James I le tāua o le control le leo tatou lo favor. Is futolu la sfuma le valu. Ia leo Talanoa James I le tāua o le whaatontonu le lei. Po le control le lei o tatou mawhauwhau. Because clearly what and how we think will influence what and how we speak. Pe o kalafoelea, a key to right talk is right thought. Le lei mama nga ia me kau kala lo ngutu pe le lei mama ia mea lai le mafau o le fai upulanga sfumal tolu le amaka le unit le fe mai kala a James o ia so o to o poto ma ua malama o fasili me le o fasili it's a Christian me le tau ile study of language po le grammar ile longa ngana o le rhetorical interrogative o le fasili o lailo James le kali ele se me o lilo James o fasili apita he has a point ele me la manga o ia James fa mafa ava fango fiela la utala fa mai o ia so to o ia le poto ma ua malama kusala ilo le James le me se lo vanga fa mai o po mato o le vanga cuz lailo James ele ma sisi ele masisi o ele malama ma le poto sta wai ui lava o le mafo fa o lato o la ele poto o lato la ele malama pa I fofonga ma le va ai le apostolo le masisi poko le masisi akamai asia ia la akamai ma poko o la fe uka la fe ava wai la fe loto le angai me nga la fe mai ia James longa fasili James ile rhetorical interrogative le fe mai lo lai ina faali mai ia ai le amio le lei o ana lavanga luenga ile anga malu o ia le poto o langa fasili James le fasili le onga o winga I o le poto pe onga famkala mai lalo fa I se full fitu le la fe mai ia James o isi o ko poto ma ia le malama me a pela o iai fele a mio lelei fele anga malu langa o le poto sao poto tonu poto mama poto tusa male fina ngalo le tua o le poto fa le tua a mio lelei manga malu me nga le face o kala ele fuaso wa kamai ni tfainga ti creamangi mangi tato o ya oi il context o le lotu le Talanoa toi ele fuaso poco poso le wisdom malama le ilo walu la onku spaia pele ai danga le ki ofe me kala James I lunga tu le me onga I ko kelengi si o to e fia fai ma fai a onga me nga le fa ko ele anga fai ma fai a onga pa o tu ai ngata ia ko nga kangaka ia e mangaku popoko e mangaku malama ai le aisa mio le aisa mio anga malu le mai James ko nga kalanga le mai James onga I ko fia fai a onga ia la fai a onga si vai o la fa fia ngai o la mio le o le amiu le anga o ala mea koe o ke me amiu le anga ia o la fa ngai o le anga malu o le anga malo o le malo but who among you is wise and understanding let him show by his good behavior his deeds in the gentleness of wisdom see o le tangata poto malama e amiu le lei e anga malu think about it o iskanga ka o e loa e onge me they always think they're wise and they have understanding o le ka fuku ia lo mafau ni
kusa o le karangoa James I le mele o le meka poko o le poko le maka upu le kauanga I James I le mele. Yes, il mafofau. 1 to 12, James is talking about how important it is to control our tongue. Ila, le vai mai James I le tā ua o le control le leo tato mafofau. Biang va ko kalanga a key to right talk is right thought. O le ala o mang fautua ina I want you to answer this question. Kasi it's full lua. O kaume James se solution. O kaume James se fofo o le laulofia. Le ai? Yeah. Fori mai la le fa kwa ali I le suko suvalu. Ele fainga fai ele laulofia. Yes. O ngā fe mai oi fainga nga teiminga ele laulofia. Another rhetorical question. O ila le faiva o le fofola le faiva kusa I maraka kom ka upu le o le poko. Anga o le poko le e fufuia o kala fai. Le controla le faiva. E la mga o miela le poko fasa o me mesa ka wangi. O le fofola nga o ko le fai mai eska mai mea nga ki controlinga o me uma. E fai ke fu kala fai alela wa mai ikusa o le poko la le mafu anga rin ka o mele o kala fai are mafu fau I kala la fai le control la fai I dot ko nga me fu nga le ka o me le sikino ka ko karmona van ver ka kala longa la fo dinga mai ko nga ka kala fa pe nga fu I de mele e de ka ka o van killing is shit fa longo Ko nga winga fu ngai always lo mafo e kaukara lo e loa pero kala fu ngale ele loa ka ke valea se lo nga makala ko ngukua e pe vol me ngale ang fu mai pe se vale a kaukala mai ola se ko fa me se uka la ia ku se ko nga me pe nga e loa I la tatautala I me talanoa ai o le control nga lo faiva o le ka kukuria no ka upu yes ma ko fa mai o le control mo le pokore Vancouver 1 to 12 ele o se fanga control ele la lo faiva pela ia wa ia personally ki loi il pattern of thoughts il fa so longa o le kusinga James o me le la o il su kolu su valu le kalango mai James il control le o tato ma fa e polto nga poto eles ka e a kamai ma fa a ka kala me fa vale pe o me vole ma sanin fa longo tato o lo songo o kele la ka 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 kala on ma ko fa ari ko ngon ma fa according to James yes according the men of me James longa la ka fa longo mos fa ka inga si fo ka ngai fa de ka si o me ku ko de ka si a fa mi si fa ka langa fo ngal longa o ko nga me la le mina o vai ma fa de poko de o de do ai lar control la lo fa de karango mai pisa out le mangingo de yung ikulanga wa e mafainga wa e describe ngat ki wis ka fa pes fa ka ko lu kai la ya ai ka kire o dor fa sma ngat kus pa ya that's me konga o kala basta that's my personal way of dealing with things uia pe in other words pe o nga secret e tio la makaka a sauskanga kai pa ole e me lua le mai James o le ai sa mi o le ma le sa nga malu I know he's not a wise man he's not a wise person not a wise lady so what should la me la fa fe ko ai fu la o lo aku pe kala nga le o ke langa e ke fa pe nga ko mo oi o fa ka o le vale longa valea kala nga le fe mai sa o le lo upo kuspaia wa vale ai mo oi so a karangola ka me ngai ufungu me ngai ele misai ka ko fungu
langa ya kam mai ka ko Ka ua le poto. yes yoi ko nga mela fa penga so oilas ka ke va ai e onge I le anga malu langa o le ami o le leila nga o fa paranga I o nga luenga le lei good teach longo inga any good teach o le luk fa manga lo le lofa fo wa ya anga la ve male anga malu afa pela iska ka ele ye menga o menga le pe okay James onga e fa afia poco e fia poco ma fia fa afia malama I feel James au kilong inga luenga le good teach le fa sa mo amu le mangianga malu langa vela okay James for me mai fea avanga mai fea misama era nga penga okay le mele le sanga malu langu ingan anga ye kurang fa pe funga le de kan of ele skip sunga de makia ku ko ya pe ora fo se me fa que me kala se si funga ya ara fo se fa so kala ye ora ma ya ma ko ala ka ke lo le ya le nga malu de ele ma se me o sa marka kan pa la me la ka fa ye ara fo me fa so kala ba da fe me kala ya ko nga me la pe nga de ka ku ko im ka pu ya wisdom ala me la fa fu ka kala ya you got salamo me ku pa but cara kau avalea mai le si poco le poco ka ua le poco yes ua ka ua le poco le maho fa nanga ele ku ngo inga ka ko le e ko fonga ma fa so songo so fonga yes au ile ka ua vel poco le ya James ale fe mai ia manatu o to la fa sa mai ia manatu o to se mea ele le ai le makanga chapter 1 yes pe atu to point pe amo to fonga tili io va tu pol on sa fa upu e fa se full fa na fe mai lo James fa ilo ia ai a fai o ia te o tole fina o leanga e maliela ya ke au le upunga fe mai o fina o leanga ava ile and ASP for me but if you have bitter jealousy male misa yo to loto and selfish ambition in your heart now, that's why I prefer if you ile translation le and ASP it's really close il original language so inga kanga o paraphrase ile fa sa moa mai ai a fai o ia te auto le matua loto le anga ma le matua manatu fa apito lava ngala ia lea famelola ia lea so ia le mita aua le mimika ai aua fo ile pepelo e fa aleanga ai le upumuni anga kangaka e lea ki ile wisdom ma le understanding e kupu ai ia le mele o le fina o le anga o le whaparangi ngai bitter jealousy ma selfish ambition o le whasa moa ngai whasa moa selfish ambition misa i o tō loto kiki a misi ako ma le upuan selfish ambition ko i ngā mea whangai e mangako ngā oe a ia yengi skaka ese aku o loko o lua malau whangau o lou a inga o lea ua mako o le winga ngar kalale i selfish ambition kusa o mea ke manga o ima mea ke whai kusa o mea e whai o le kaula inga o oe po o kou a le whikau i mau mangaku e se a le mau aisau mea e le anga a le ka ulelei ai oe pevi i ai oe e ke le fia fai mea ai ele malie loko ele malie loko ninga fai ke ko inga mo o ka ko loko rengu me ka si ko inga mea penga pesa I already told pe o fa ka ko kalesia one of the signs of mo loko se o kala le nga ma ko loko sa you should never say that doesn't matter how much we're trying to perfect our theology, we can never be perfect, and we can never say
ele qualify for ka ko fa pa wa le luksa o la o fa no se lo ko mai o le kale sia monil ne e alang fa e kala ka e ka kalanga wa lai o fa long mo nga ka mai it's the opposite o le kale sia pelo ne so ele is fuma fala mai a fai o ya te auto le pita jealousy le ma le selfish ambition le mai lola ia le o fa kongunga ma ai ar fa kongunga nga inga fa mai I'm looking at 14 my do not be arrogant and so lie against the truth fa mai so ia le mita au fo ile pepelo e faaleanga ai le upumon o le mele fe mai I au fo le pepelo faaleanga ai le upumon e ko nga pelo fonga le you create the lie o le pepelo nga ngai fa kau le mele o le bitter jealousy and selfish ambition in your hearts that's the lie le referring ai langa against the truth yes oh that's the lie against the truth ngole kan ngo ia Iakopo ka la fa folinga mai otherwise ala ola ile fa fe ngai e fia poko e vale e fia malama e pongisa e fia kalangol fa tua e le engi fu o le fa tua e folinga ka lofa e le lofa le ala fa kongo lo e Iakopo I fa mai do not be arrogant o le fa sa monga e fa mai so ia mita ola awole show off ai awole faali vale ai awole mika vale ai le nga ka pepelo ina ai le upumon pe kanga u paraphrase no awole langa ka pepelo ina ai le upumon fa tu ia tu fino ngole ole beanga ole tu wisdom fo ngale ko ide ko sia vangol bengi lokure ngamade male nori melori nole ide ko sia vangol ngako inga me fa penga yes lokure ngamale ma fa o nga o sifio me uma yes selfish ambition me fa ko kikia misi ia fa sa mo mai misa yo to loto selfish ambition or ko nga attitude fo ngale e ke ki ngā pe a manguia sisi kai fa pe ngā ele me ngā le fe me I think on me ngā le fe me ko inga sa mo ole misa yo to loto because o winga ngā le o tala ol fi nau leanga ol fi nau leanga ngai fa sa mo ele pita jealousy al manatu fa apito au le misa le fa ali liu le selfish ambition which is ma fa apiko le leise me fa I ristangata ia waita fu pole me fa penga do not be arrogant and so lie against the truth o le tangata fa amaua lunga la o le tangata e mimika e pepelo ma faaleanga le upumoni usara ko nga attitude le lie against the truth ko nga attitude le piki sa mo e makoa I le go against the truth nga le memoni so la folinga mai ava peo se la unga le mele fe James ava mai James ava peo le ngako ke fe loto leanga ava penga ngako ke manga ku fa apiko sa lo la elfa ko awole mika pe faali vale ai asia leanga fu ngai ka pepelo ina le upumoni langa mele ai ka kaunga they should live the opposite arang fe mai James ka pepelo ngai le upumoni langa lai they claim they have the truth and they live the opposite be kai fa pe ngale me ngale o sol facili a James fa epus full call o ia so auto o poto ma o malama because to them e poko malama but
a few James au kilo se loko whaakasima se amaluma se alofa iyo nga upu ai le alfa afia poto ma alfa afia malama ai le se mea pe kile ai ko ka ko mafranga ma ilo alfa afia poko e ki sa mo ilo sunga ya ma kile mo ka po James yes anga o me se sa karangoinga ale ile o ongar kuspa ila o le ia o ongara po skolonga e o wale fa fo inga o ekaresia ia wa fa ka mai ka ko ekaresia mara ai nunga ko ikare lokorisi ke le ka vale le si e ikares ia ne fa mangunga mai o fe misa yo ko fouka vale fere le si ai o le ikaresia eu ko nga me le PFSS ia ekaresia ai lunga se angi loku palangi e mo foi palangi a se ke longa palangi a fungale le la vei me e luole ka kova ai e fa penga ai mafi kele inga ka kele lo pe se ke lo ele o langungar kala paulo ngale le fe mai but be transformed by the renewal of your mind. Yes. Longo inga sui. Sui le mafau. Me anga fa ko me umalava. E fa lango umalava ile mafau. Me anga la fe o kuspa ia o skemi o mafau o lotonga. Le la me kala a kuspa ia mai. Ia sili leo ina o loto. Na leo ino mea awa tupu mai ai le amio longo inga ale le loko ele le amio pela ne ka kilo I le mai kutit amio le male anga malu longo inga ale loto ke me amio le ko anga malu iyo aku se siku mea ka ole poto male malama langa ole pokunga fa makala the opposite nga fa makala nga fa upu es fulima fa mai ele ole poto le nei wa lui fo mai lunga langa ole poto mai lunga nga fa upu fiku fa mai a ola le lalolagi ia ole mea fa le tino ole fa te moni ia se vai but if you have Peter jealousy 15 this is wisdom that this wisdom is not what it's not that which comes down from above, but it's earthly, natural, demonic. Chapter 1, verse 5. Yes. Never made James. Oi ea ua le ai se poto. Inga o le atuia. O le mea ngā le mga o mea raulia o le atu I le poto sa danga le se le poto le iai o le poto e le I sao mai lunga o le poto I le lalolagi o le poto e whaletino ma whate e moni ma kalongo e upsulima Oa whape ile poko e lalolagi ma wharkingo mwhake mongi ma le isau marunga. Look at verse 16 whamai. Awa o le mea e iaile mataua ma le misa. O iaile whewa wai ma mea leanga For where jealousy and selfish ambition exist, there is disorder and every evil thing. Vai ngā koe sau ngā le repetition o mea na wanga e lua. The same Greek words ngai jealousy and selfish ambition. O fasa mo fo ile I ngo sui mele ile jealousy ile mataua. Ya alunga nga fa nga o le fina o le anga. Fa le fina o le anga. Ale wo me I o le mataua but same Greek word the word is zelos. Ale upunga erytheia ngai fa liu ile upunga misa which is selfish ambition. Mai au awa o le mea e iaile mataua ma le misa o iaile fe va wai fe ava wai ma mea leanga there is disorder and every evil thing longo inga
o felilonga o le kulanga mai mea o ngungumi fasolo a ko o melanga e maua pe a yaile kule le a ba wangere ioi pe a ba pe a yaile le loto leanga male manatu fapitu pe kaule yango ke ka ko me ya pe o kalango me James le ko e o so me mafu pe ka kalango solo a isi me a pe o le lua pe ko sili nga demolishing so se mafkanga me le o le loto le male manat fapitu e ke lo le ya mo lo ka kan me le o le mak fapiku you cannot ele pingi fiki oe I se work together mangaka ele pingi fiki was fara po konga ilo yai your presence is like a curse to that organization. Why? Because you gotta sacrifice whatever ambition you have to accomplish the ambition ale nga organization apela se kalesia avapeo oe ke selfish and your ambitions. E alu fa pel me kom fai e le fai au po le kalesia po le tua ka e le loko. E sen me anu. Ai ko ele kusai ma me ke manga oi. You never go. E fa wala olo ya. Bam, ke se me you have your own agenda. Me ala nga le winga nga le kala le selfish ambition. For where jealousy and selfish ambition exist, alfasa mo mai awa ole me e yele matau ama le misa. Please allow me to translate this. Ya olova upu kusa malenga kusa kuspe mai awa ole me e yele loto e le male manatu fa apito. Fa mai lola ia le e yele disorder ma me leanga uma. Yeah. Have a fair look, even in the church. Ayele le mea lea o le jealousy ma selfish ambition le loko. E ye fo le disorder le loko. Ma le punga mea se uma. Se kare kongo ai. Yes. Fatfengan ben. Yes. It's everywhere. But le manga yo fasingo ngi fiafi. O le fasingo me le kadesia. Le mea o lo kakonga lu e whaarenga. Ne mai ele whi au ne i o ne ngā wā makwai mai ka wakunga ime. O loko reanga fwoi marea. E le karia inga ngi konga. Manatu whapitu. E le, e kosa i mare whau konga peanga whakoi ane makaraka. O rea whi au le kau mori me poudo i Iakopo i. I o rea la. O le whakau a inga rā le ngime. Ai whai mangi me onga o le mawhau le le o kaukala mai le mei kaunga. A loko reanga ma le mawhaapiko o makua I le karia inga lawe kukongo ngime. Angai whewaiwai ai e kāresia. Ia, ma le mawai se ngofo e kasi o le kāresia. Ia, ma ngānu lua I o whamaua. Ai leo la whakuakua. E le e se ngā lii. Ia. E le e se mafukanga se a inga. Pe a maua le mea lea. Mea umai me ka whaikaua I. Ale mea pikusili la o ngā maali o le manatu tangata le iai mea ia. That's a dangerous thing. O le alma aku. He or she think o lai puku. Kam whaera e pursue ilang ambition lea selfishly thinking that that's the right thing. Pe o kalavanga le whata oto e le mwhai le pride ngai loa longa pa u. Whamevula ia lea what comes after pride is fall. So o mea la ngai iai. O winga ngā mole o selfish ambition, o le pride vai le iai I lunga ngā whamai. Do not be arrogant. And so lie against the truth. Ia o malola ia sfulfiku le poto la lea. Le manga o ai ia James e popoko e rauli ia. Ma poko e sos kerisiano. Te mai ha o le poto mai lunga e mua ona mama. But the wisdom from above is first pure.
ele o piua hunga le pia le ke vai sa mo o le pure wisdom. It's pure. But the wisdom from above is first pure. Mai o le poto e mama mai lugā e mua ona mama. Ele ia mase mea e ungo. It's funny how ele fai mai le ngong fai mai e mama. Fai mai ia mua. Mai e mua ona mama. Ile ua file mu. Then peaceable, gentle, reasonable, full of mercy and good fruits, unwavering, without hypocrisy. Fui o leanga. Ale ngā ole poto sa o ole ola whaaleanga. Ole ola whaaleanga. O isi vaenga I ole fu ole anga. Ole file mu, ole anga malu, ole ngana ngō fie. Tumu le alofa mafua le lei. E le alofa whaapito. E le whaatanga whai. E le actinga. You're not acting. You love. There's no hypocrisy. Without hypocrisy, loinga e au noa ma le whaafolinga. E le whaafolinga le file mu. E le whaafolinga le anga malu. E le whaafolinga le ngana ngō fie. Ma le tumu le alofa mafua le lei ma le le alofa whaapito. O le mea mo ia. That's his nature. Ale mea awhai mai ia James o le poto. O le poto lea mai lugā. Ale a mio lea whakirisiano. Whai asi dangerous ke leo lumka pungi. In mele o le pretend. Pe ole ngai so ngoi. Sa lai whai la komala ko mga ko lai poko ai. Ai le ai o lo uma sofa ele mea. Ko le danger la ngai. O le poko yo kan kan nga mengi. Ai. Ole dangerous ngor mele. If you hide something pe ole mele fe me whaatanga whai. Ai whai a mele le ia whaatanga whai. A konge you can fool some people for some time. Ai le whaavaunga fool ia kangaka. Because that's not a real thing. A fake comes a time e ali ai. Mera neve mai. But the wisdom a ole poto mai lugā. E mua ona mama. Saulo manlisi ngā whai mai. Without hypocrisy. Unwavering. E lea lofa whaapito. Unwavering. I didn't check. E le whaatanga whai. Without hypocrisy. Ua luluina fo ile fua la mi otonu ma le filemu wa ila to oe whaatupuina le filemu. And the seed whose fruit is righteousness is sown in peace by those who make peace. Ia ngā o ile au whaatupu filemu. Le au poko ia. Langwe o le whai mai o awai fuanga sa oi ma le filemu. Le o filemu. O kanga le e kaukus pa io tangata tamamai. Ele ole pasi suenga. Ele ole pasi suenga ngare whai kon poko a onga. Ole pasi suenga le whai mai ia James ole a toftofonga ma whaaso songa. Akula se sili ole ale le a se fe au mo le kalesi. Le se fe au mo tatu. Ole ngā e loa e au e loa e oe e loa tatu po ngā whio ka ko ia I. A whai mai ia James. O ai so o tō ua poto ma ua maramalama. E mawhai e kā ko ngwhai ako. Wan mea mo ia. Imagine ile kongo le whare posi malai la ku James. Afsilia ko leo li ia. Who among you is wise and understanding? Lein ma ailonga se
wala wai lo le kula ngala i o mele o ai fe lo pe va pe kalo fu ngale pe ka ai upsa mo ko so aki so aki a James makara ia ne nga Chireo nga ko siaki o me ko siaki po fele poko le ga ke ngofo mga ko yes o poko ko la nga fanga de poto no o maka po lo faipa pe o lo ko la nga ile poko o le o lo ku ngi o control le be o control lo faipa o poko ya le la sa o maka po o ko ke de fo isi me ye ku de o ka ko kan ngo ngi fia o me a fa nga ile so nga fe e ngo e ka ri ma misa fua ane na mel fasingo nga le me ka ngo ile ka ri si ngo fe misa i doko a kangola o e fa palingi ma ku fa kasi e pise sol pasole ngo inga folinga mai a koe a yeska ka fa pe nga e fie kaukala malo kaukala ke it's funny o lesi winga nga upule le fa sa mo mana tu fa pitu e kai folinga mai o le ke o ke le ki vo la uia ile fa sa mo ko inga fa mai o le misa o nga o le winga la se upule ka fa ma o nga nga ku pa ia le fa mai o mana tu fa pitu pole ola te e fa ku pole misa wa alanga ekike because you think you're right e alanga ekike because you think you got a better idea it's a same nga fa yaku longo ingala afa pe ile olanga ke usiano ai eskanga fa pe nga se ainga po se mafutanga po se kalesia ia ilo apalai lo la principal of mai paulo ia ilo o tanga tama losi o nga fa pale ile vai o le ale ngor kala e alanga e le kaukala fa pela e akangi ai le fina o leanga po le pita Chelsea po self ambition e alanga ele fa pela langa ngawe le tamai o le tua ya oi o inga malosi oi e alanga pela le skaka longo inga ya ele o ya ele poko ele ele akamai ele poto mala longo inga fa pale la o ele le ya ele poto mala tamai ile uso por ko finge la ele o ya ile poto pola tamai pero merenga afrika ko kala vaso ke alang pa okele il pokeke ele seme o ya al pokeke la kum e ke fiu sa sele la ngonga kai fa pe nga vola ia alang nga fa ngo fiele fa ngal fongo riskaka la nga la ele o ya ile poto mala menga afrika afia uso ko kala pesa o pele sa o e fai ai pasi se rungo mai o uie le nga se me ka o ia ka me vale kai uma ia me afale ol mafka ali lo ku fare kumula ka ia fa ku pasi se me le o loko ma ka o kala mai luma e pongara nga ka o kala mai e atangi a el fa fe nga yo le poto mala wisdom is humble oh yes e ke no fia ka mai e será malu o la fosse viver so ka e ke vai ko la malu ka ni mai me pe por ka nga ka mai de ko fa e o ke no me fa pe o ku mai ngi decision o no ko asifi ya ke va mo ka malu o de hampo de me ka malu okay lo que le fai ka mai volo nga fai ka ala pipa ala fango ngo fina ngalo yesu o makwai ali fa valia Itu manu de kan ngot fide mu esa dia dem fai suvar and the seed whose whose fruit is righteousness is sown in peace by those who make peace alang kalang ia because o me fisilia se am o fa pe kala James me o lu ina fo le fu o le ami tonu male file mu ila to fa tu ina file mu alang nga kalang pe James le anga fo le o le menga le ia
o kele lauli ia ele o iai ngi fua le ame o tonu ele o iai le file mu therefore ele ai se va tupunga file mu ave mai fea kaua mamisa mai fea le fe a fe ona rengon fe va wa inga e fai asia le ai se au fa ku file mu a ku ala le context le ai se poku le se tamai le se poto malama ava ai mea nga o ila toula nga o le fua o le ami o tonu o kanka puku those are the fruits fruits is righteousness ala kala la vul famu ia yesu fem ia fat puna file mu la do jelo on tule tu o ila to o fa na o le tu rongo ingala o fa visilengi ko le la kalakas fa makari le tu ia am salo le la assembly ka ko fiafi ia ko kula mo bole ko e po ye se me wa le o mai ka wa ku ka ko isu va no ia o le o ma ki ngo foru ke fa isu ma lo ka ngo fide mu ia po le fa ku pum o fide mu to tono e ka sia no nga e o kan son pusta ia a se ko wa ku le no e lo so ta e ka sia e me se fo ile to ina ia pe si va nga ka o mi si mai le se furu lo so ko ia a ile ma fa o marco de sukolu nga de sfuru balu ya ai fa o mangara ko por karame de fiaf ia ona pe foling o mela fa so solo na umal tatu mata pule ia ola le si mele bol meta tu tilo loi il application mo tatu la bai ia emna o mien le fa tu tatu le file mu na mia fu le tato le poto e fa foi ai le sabalinga ona le ngai le fa ingo fiel sabalinga pe o mele alanga me Iakopo le foi pu e luo le tau mo o le me fi tele ai pe mo o to fonga ses ia le fu wa mai tu e mana o mia le poto e fa foi ai me fa ia o le o le il poto le anga le sau i ele mana o mia ke bisiam to ale mana o mia tatou poto le aisa e ma vai el tino ke riso ya ke riso ele ma vai lo tino a mo wala tatou le poto le e o ke me Iakopo poko le a ku poko nga o me le anga me ko ke mo ai fa nga me le poto le mai lunga o le poto e mua mama yo se fa popot ni alta jumta o pule ne yaso foi la to o fa longo mai ma si le mai nei po ya tato poto yer poto mai lunga pe on sa no le fiong pa ia le tua ina ne fiaf ya amen oh deli I say the same thing lengfe me ia sunga tu ina but in this way if I pursue fa same thing different words longo inga ol fa kongunga le kifi mga oya wia ole awal loto leanga awal manat fa pito awal mika awal pelo if I listen, if I obey those 4 imperatives, that's sum up the whole thing. Makoinga pukoren kango mai tuina. Awale loto leanga on manat fa pito awale on mika pe awal fa maulu. Ia ma awale le total le sa. Ia pawas ko e fa pa ia tu sa malava no to el mai. Ia le tu al nefia. Ia so fu ka mai fa popo ku ka wanga fa ia ngale a believer must learn to speak with care a wanga so fa popo ka kungi ka ku tal tuni ia
ia tātou tautatala ma le whaukauka. Don't speak careless. Ura songa, whaia ni kara. Ma ne a fia fō loko isi fo i kisi yang. So speak with care. Ia, sa no sa unga hafso soangi a kupo ingi. Fiafi ai, mo le kule ngangare whafkai. So tata, ia mi se fonto ina. Mo le fiafi. Whaftai mo na te foi ma fa so ma le fa ma ngora fionga de di ia eu le poto foi na mai nga ia ta to ti fa so de ia fiaf ia o talo ia ma wa pe ma mo pe o luale poto mai dia tua ia wa nga lu e fa nga wenga ia ma ta to por kala masa ni ile o Talanoa le Uso ia fa ma luale tua sunga ia me se foi to ia fiaf ia ma o ti tariton ia o le tau nu unga ngā le tātou Talanoa le Uso le nea fiafi. Ia whamanuia tele le atua i lauloto. Tātou tō whailoa i le vasa fau i leona alofa. So i fua mai e manuia.